Enw fi ydi ac enw'r cwmni ydi Babi Pur, a da ni'n bodoli ers 2007 yn gwerthu nwyddau organig a masnach i babis a plant i fyny at 6 oed, nwyddau i mamau hefyd. Da ni wedi symud yn ôl i fyw i fan hyn, mi oedden ni'n byw Manceinion ac yn gweithio yn Manceinion. Ges i mhlentyn gyntaf a pan oedd hi'n 8 mis oed, oedden ni'n teimlo bod hi'n amser ni ddod yn ôl yma. Yr unig beth oedd, doedd na ddim, do'n ni'n teimlo bod yna'r unig cyfle efo gwaith i fi na i fy ngŵr. Roedd fy ngŵr yn gorfod cymryd llai o gyflog mwyn dod yma i fyw, ac felly dyna pam ar i fi gychwyn y busnes i ddechrau o adra. O'n i'n meddwl sa'n haws gychwyn o adra. Roedd hynna'n 2007 pan ar i gychwyn y busnes. Ac roedd o'n slo bach ar ei gymryd amser i'r busnes dyfu, prynu pethau a cadw nhw adran tŷ oedd i ddechrau. Ond roedd yn ngŵr yn helpu fi gyda'r nos achos mae gennym fo lot o wybodaeth am IT a pethau fel la. Felly pan oedd o'n dod adra o gwaith gyda'r nos oedd o'n helpu. Ar ei busnes dyfu ar ôl tua blwyddyn ar ei busnes dechrau tyfu, ac oedden ni'n chwilio am rwla extra i gadw'n pethau. Be nathon ni'n gyntaf oedd cael siop ofnadwy ar had, ond mawr ar fel ochr stryd, ac oedden ni'n cadw'n pethau fanna, a mi nathon ni agor y drysau am dipyn hefyd. I fod yn onast, oedd agor y drysau i gwsmeriad dipyn bach o distraction, achos oedd yr cwmni we yn tyfu yn reit sydyn. Pan mae'r unig redeg allan o le ar ni gymryd y step o mynd i'r warws, oedden ni'n teimlo bod o'n step reit fawr ar y pryd ac yn dipyn bach o risg, achos oedden ni angen cyflogi mwy, ac hefyd oedd o reit ddrud i roed y silffoedd a pethau fel la. Ond mae pethau wedi gweithio allan reit da. Rwan da ni chwilio am rwla mwy eto, a bod ni newydd gyflogi rhywun newydd yn ddiweddar, da ni yn chwilio i gyflogi rhywun arall eto rwan hefyd. Dwi'n meddwl fysa busnes ni'n bodoli heb broadband, achos da ni yn medru gweithio mor sydyn yma. Ac yr we hefyd, da ni'n gallu bod yng Gwynedd ac gwerthu. Da ni dal yn gallu gwerthu i bobl dros Prydain i gyd, dros yn Ewrop i gyd, a hefyd rhan fwyaf o wledydd y byd hefyd. Da ni yn medru gweithio o adra gyda'r nos, hefo broadband. Da ni yn medru hyd yn oed mynd i lefydd eraill os da ni'n Llundain am y penwythnos neu rhywbeth. Da ni'n gallu defnyddio broadband yn y gwesty ac i weld beth sy'n mynd ymlaen a neud siŵr bod ni'n up to date efo bob dim. Dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig bod yna broadband sydyn yn Gwynedd, achos mae o roid cyfle i ni fedru gweithio yma mewn lle does na ddim gymaint o bobl yn byw, ac fel bod ni'n gallu roid yn busnesau ar y we, a fel bod pobl yn gallu o dros Prydain a dros y byd yn gallu gweld ni. Heb y broadband sydyn, fysa fo'n llawer anoddach i wneud yn gwaith, sy'n cymryd mwy o oriau. Os mae'r broadband yn araf neu os mae'r we yn araf, mae bob dim yn araf i lawr i ni, a mae'n cymryd llawer mwy amser, a da ni ddim yn gallu gwneud gymaint o waith.